push away the fear and doubt. No remorse an inch from death. Standing in your last breath. My dearest Langga, I want to pour my heart out to you and offer you very best of my love. From the depths of my soul, I promise to love you unconditionally. It's magic, it's steady, it's new. To my one and only Langga. It's been a roller coaster journey together with you. We've been through ups and so many downs from the past, but we remain strong. Dili ko sa inyo gustuhan, tanang always na ko siya makita. Mag-ingon na siya na dyan, kinang since nailan ako siya in the first day, siyempre, natara ko siya, tapos wala ko kasabot sa akong gibati. Kaning, I'm so thankful na karing naabot na ang big day sa ato ang duha, sa kadugay-dugay na to nga sige kuan, sa kadugay-dugay na to sige karing pinaabot. Since nagkailami, hantod nagkauban ni hantod, nakaingon siya na wala ko ilayan ng mabitang babae dito siya. Kuan, super thankful kaayo ko kay Lord, kay kaning despite sa karing mga challenges. I love you, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. Salamat kay asawa na nako ang tao na gusto nako makauban habang buhay. Yes. Hello Langga, kumusta dira? Ako mas excited ako maabot ag ron sa kasal. I love you. See you in the end. I love you, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. Iyahang pagkakuan, pagkataas sa iyahang pasensya. Char! Wow! We are almost high school sweetheart. Almost! Pero karon na, dayon na jud, sweetheart na jud siya. Langga Angelique, dili ta ka ilisan og labaw sa tanan, dili ta ka dugangan. Feel the magic. Kaning guys. Thankful kaayo ko kay naamo karon nag-attend sa ako heartfully nga kaning
Gipili dyan ako mo bilang ako ang bridesmaids kay kamo ang close ako ang heart. Laban na ako ang maid of honor. Ikaw dyan ang nagkuhan sa kuha, nagtindog as a bana. That time nga nanganak ko. Embrace the wonder, embrace the spark, the laughter from the hallowed halls of your heart. It's a miracle. Sa panahon tao sa akong mga barkada, kamo ang special person sa akong kinabuhi. Thank you kayo. James, thank you James. Akong mag-iita na barkada. John Mike, akong bestman, and Jeff. Thank you kayo sa yung time, boys. Sadly, he passed away a year after nanay died. Wala niya na-witness iyang giingon sa kuha na gusto kaniya makita magpakasalta. Wish I was a better man. Sa first, sa Ginoo kay namot na dyan ang time after pila ka years nga labay sa gikan sa pagpamalayo ni Alex. Salamat gihapon ma naulahin ni naagihapon mo sa among palangga tamong duha. I've been looking in the mirror, I've been counting up the years, I've been thinking about how fast it all can go. Lately I've been asking myself. Thank you sa akong kuya, as akong papa, o kay Manang, as akong mama. Thank you sa inyong suporta na nabugna kaning kasal na mo karon ng Angelic. I wanna give her a beautiful life. Hey, can you help me? Lang kaning tunod jud ta karong adlaw. God made this time a perfect time, the right time for us. And see you sa tuang wedding unya. Makita na dyan mo pinakagwapa sa linaw. I love you so much. Siyempre, mag-flying kiss pa man. Mwah! Myself to grow. Now, I'm finally marrying you in front of God. I love you to the moon and there's no turning back until death do us part. I've been wondering, do we all feel alone?